Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, maren soninko. A do hoho ga soninke mukku. Nda ga su kuni, nda ga su xanta. N toxo ni Aminata Sadio Coulibaly, nga bakka Gambia. Nda golle ɲa kita. Golle ke naha ŋa yi, xeeri ŋa yi. Bo yonkin caha ŋa kitene da batte ŋa, yo golle ke nda joppa sine lenki. Pasa sine payi madi octobre kebe garini yani. Gilli na golle ke joppa nga da xeeri kebe kitadi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Nke me da sahan kitadi. Hillandi ŋa gadi, soronŋin xilli, awa, iwa bagasinu mutti maxa, awa, kungana a joppa kun xawin xilli nanti, saye nga golle kubenu kamma, vraiment a sireni da xeeri kitadi. Yo, hin premier hanani maniya, mpayi, hoye ɲa gagana complémentaire, kenga hite, hadamaren men pate, na wuta ɲin kollanga man talihanga. Problème su ga an patan punce ke kamma, a ga jarna, surtout himbe ga ko hite, a do buye, a do an ga labo nga nan kutu, walla mexe nga nan kutu, a do buto nga bakka an pate nga partout, an da jara, an da jara, an da jara, an kori mana kittay. Alhamdulillah, ke complémentaire be gi maxa, an ga na kati ke nga Alla tunka ko, Alla da barke ladi. Bicati kebe ga ko hite, hite an ga na jara, na jara, na jara. Kammu ke ga na haso, an ta dangini xasu hilli walla sikkoli, a na yille gilli. Xa ke hay, gelli hite ke, an na eseyniya, a ga na jara kammu ke daga ma haso, a esey an na ke wutu, sivera hay ke. An na wutu, an na mini, an ga na mini, hite ke ga na ɲa noxondi, a jagene ya, a na su bogandi an patan punce ke kamma, an na simma xo ke tanki hite ke ma ɲa, a na ɲi kempe, a na ɲi ke jel sivera nda hite ke gaja an noxonga, a ga da bogandi an patan punce ke kamma. An ga na ken kita, an ga na ken ŋarita, an na do ke a dengene domi. An na ke mini soxuba, a do midi, a do nelle. Ke gani ke ɲa, hunce ɲani ke, xa sahare complémentaire jarandi kille ɲani. An na ke ga hunce ke, an na wutu soxuba, an na wutu midi, an na wutu nelle. A na hite ke su karni bakkan patendiya, a na su fusa, a na karni bakkan noxondiya, a na su fusa bakkan pate ke di. An na mani ɲana ke ta hite ke ga na huse bakkan pate ke di. A ɲi me yaxe ŋa pate ke. Walla humbunu ku, huncu ku, butonu ku benu ga bakka ŋa, an di suwari sella ke keta. Maxa kanu. An na tu nanti sahar kebe an ga da mini, complémentaire kebe an ga da mini, ke ɲa nda bogandi sella ke. Keta an na mani ɲana. Ke toxo ni karboxo ɲa. Karboxo, i sikki a na domi. Gelli hite ke ga na semben kita, walla hunce ke ga na semben kita, Alla wa ke hillon xobon. Pakke su sikko a na noxondi. An na pakku hilli xobo, walla pakku sikki. Pakke su a wa xaso ɲana maxa. An na ke wuta, an ga na pate ke yanqi manga duguta. An bugu yanqi jindi. An da pate ke susa. An na ke wuta, an na ke fusa an pate ke dagana. An na husa an pate ke, an na su susa xo, sere be ga tendarin. An na wara. Minitinu 10 noxondi. Minitinu 10 ga na kiɲe. An na ke wutu. Concentré, gel concentré. An na ken xa wutu, an na daran pate ke yi, an ɲa ga laxu noxu suntan pate ke yi, hunce ga noxu be walla hite, an na rasuyi, an na xa wara, minitinu 10, an da kawa, an na mani xa ɲana keremu ɲa hay ke. Keremu ke hay ke, an na keremu ke xa wutu, an na dara kamma, partout. Keta an na wara, an pate ke ga na kawa, an na ɲiramu londi. Mare ɲaxare, walla mare ɲugo, gida ɲugo, lemme, an ga na ke essayi. Watte ke ga noxo ɲa di, a su fusene bakka ya. An ga na kera kamma, an ga yanqi, an ma saxu mexi kamma. An yanqi manga xura, an toxo darni tu kuyi. Alla dune maxa, an na sere ɲa te toŋoni ŋa. An ken taxa sere toŋono sere, an ti na xa daga Aminata Sadio Coulibaly bani. Huncin cahare ŋa maxa, walla hite, walla buto, walla soninko kara, o ga tini kasi kasi. An paten cuga boxene kasi kasi, a tugu miso miso miso, a wa su jarana. Yo, xanda, keke ɲimme da essayi, nda essayi, nda dengi xoxo, ngida, xoxo ne lemme nda kara, a tanu kuɲi boxe boxe na. Alhamdulillah, i me andin tele Fatima xore, a tino wari nda xeeri kita. Keta numéro téléphone pay ke ɲa konno, sere be ga na hata jinga, numéro téléphone ke ni 06 06 41 80 64 55. Aminata Sadio Coulibaly, xara win contacter ne. Hiti gume, walla buto gume, walla kaskas gume, walla an tanu ɲimme ba fentini, xadin téléphone, a saharen kuma dangi kudi. Awa ke ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.